dyma ni, unwaith eto, yng Capel y Bont yma ym Mhontypridd. Ac yn mynd i sôn am y lle yma, Capel y Bont, yr eglwys mwyaf newydd o fewn eglwys Presbyteredd Cymru. Ymuno â fi nawr yw Owen Griffiths. Helo. A Nicola Rowlands hefyd, sy'n mynd i wneud y gwaith yma o arwyddo. A felly bydd Owen yn sôn am hynna ymhellach cyn bo hir. Ond dyn ni yma yng Capel y Bont, Owen, achos dyma hen adeilad ond yr eglwys mwyaf newydd o fewn eglwys Presbyteredd Cymru ac yn newydd sbon wrth i sôn hi. So pryd agorodd Capel y Bont, Owen? Wel, agorodd yr eglwys ym mis Medi, eleni, felly i ni wedi bodoli nawr dim ond am 3 mis, rhywbeth fel yna. A'r rheswm am eglwys newydd oedd bod grŵp bach ohono ni wedi sylweddoli bod na wacter yn bywyd ysbrydol yn Rhondda Cynon Taf. Nifer o wacter, i ddweud y gwir, oherwydd yna ddim eglwys Cymraeg, enghraifft, ym Mhontypridd nawr. Mi oedd yna eglwys Cymraeg Capel Sardis, ond nath hwnna cau rhyw blynydde yn ôl. Felly mae yna angen cael eglwys Cymraeg, ond hefyd does na ddim lot o eglwysi yn cynhwysgar o anghenion ychwanegol chwaith. Ac oedden ni'n teimlo baich bod dyma rhywbeth dyle'r eglwys fod yn cynhwysgar ohoni. Eglwys cynhwysgar. So mae hwnna'n swnio fel dyna weledigaeth yr eglwys? Yw i yn sylfaenol i ymestyn mas i ychwanegion, bobl sy'n ychwanegion gwahanol, ac o'r dechrau i geisio gan ychwanegu Nicola fan hyn i weld y type yma o iaith yn rhan o'r addoliad. Ydy, ie. I ni'n disgrifio hunain fel eglwys aml ieithoedd, oherwydd mae'n hoedfawn ni mewn Cymraeg a Saesneg, ac hefyd iaith arwyddion Prydeinig. A mae Nicola, fel ych chi'n gallu gweld, yn siarad yr iaith yma, a mae hi yn cyfieithu ar ein cyfer ni ar y Sul. Felly mae'n cynhwysgar o bob gymuned, o bron bob cymuned ieithoedd yn Mhontypridd, ond hefyd i ni'n ceisio bod yn cynhwysgar hefyd o'r cymuned, cymuned byddar, y cymuned Cymraeg, cymuned Saesneg, ond hefyd y cymuned anghenion ychwanegol hefyd. Ac am y reswm ni, mae'r oedfaon yn trawahanol i'r hyn bysa rhywun yn disgwyl o eglwys traddodiadol. So ni'n dod yma ar bnawn dy Sul, dyna pryd chi'n cwrdda yn credu, Owen. So fi'n dod yma ar bnawn dy Sul ac yn disgwyl eistedd mewn linell syth, gwynebu'r ffrynt a bod yna patrwm y mynau a pregaeth hir falle. Mae hwnna'n brofiad dra wahanol i rhywbeth traddodiadol fel yna. Ie, bydd y profiad o addoli yma yn wahanol i hwnna. Yn gyntaf oll, ni'n dechrau gyda paned a bisgedi eitha da, chocolate hobnobs. Ie, chocolate hobnobs, rhywbeth fel yna. A wedyn mae'r addoliad, mae'r ystafell yma, mae yna byrddau wedi osod mas, ac ar y byrddau mae yna gweithgareddau tynnu llun, neu rhywbeth gyda Play-Doh, Lego, fel bod pobl jyst yn gallu defnyddio i dwylo trwy gydol yr oedfa, nid jyst y plant, ond i ni'n sylweddoli hefyd bod yr oedolion hefyd yn hoffi creu gyda'r adnoddau yma trwy'r oedfa, hyd yn oed trwy'r pregaeth. Mae yna earmuffs hefyd yma ar gyfer rheina sydd yn ffindio fe'n anodd i ymdopi gyda lefel y sain sydd yn yr ystafell yma. I ni'n gwneud beth bynnag y gallwn ni mwyn bod yn croesawgar i bawb ac yn enwedig i rheina sydd â anghenion ychwanegol. Ond ein gweledigaeth yw, nid bod hon yn eglwys sydd yn arbenigo mewn pethau fel hyn, ond
dyma yw teyrnas Duw. Dyma sut dyle teyrnas Duw gweithgareddu. A felly, ni'n trio creu cymuned sydd yn adlewyrchu sut mae teyrnas Duw yn croesawu pawb. A ti sy â ti'r bigel yma, mewn gwirionedd owen, y gweinidog, bydde ti'n dweud? Sa'n gwybod, really. Mae yna tîm o 6 ohonyn ni sydd yn trefnu popeth. Ar hyn o bryd fi sydd yn pregethu rhan fwyaf o'r amser. Ond tîm ydyn ni'n gweithio yma. So, sut brofiad yw hwnna? Pan wyt ti'n sefyll yma ar y sil ac yn pregethu neu'n adrodd stori o'r Beibl, mae gen ti fobl o'r y flan di sy'n creu pethau, yn chwarae falle, mae gen ti Nicola sy'n siarad iaith arall. Sut brofiad yw i arwen cynulleidfa fel yna? Profiad o ddysgu, fyswn ni'n dweud. Mae yna, i ddweud y gwir, dwi'n trio ymdopi i'r profiad fy hun, yn enwedig pregethu yng Nghymraeg. So mae yna 2 pregeth fel arfer, un yn Saesneg, rhyw 10 munud, wedyn ni'n cael saib fach, a wedyn un arall fydd yn Cymraeg, a i ddweud y gwir, dwi'n ffindio hwnna'n anodd. Ac hefyd, bod yn y gofod yma, lle mae pobl nid yn chwarae, ond yn creu gyda'i ddwylo, mae'n wahanol i fi hefyd. Felly, dwi'n gobeithio, dwi'n tyfu ac yn dysgu trwy'r proses. A mae hyn hefyd yn agwedd bwysig o fywyd Capel y Bont. Ni ddim eisiau bod yn gyda'r agwedd bod ni'n rhoi rhywbeth i gymuned byddar, neu ni'n rhoi rhywbeth, i darparu rhywbeth i'r gymuned anghenion ychwanegol. Na, i ni'n dysgu o'n gilydd ac i ni'n tyfu gyda'n gilydd. Dyna'r bwriad. Waw. Wel, diolch i ti, Owen. Mae'n swnio'n ddifyr. Diolch. Ac yn gyffroes a rhywbeth gwahanol iawn. So, pob bendydd i ti a'r tîm yma am y dyfodol. Diolch nawr, Gethin. Diolch.